Mau lihat eba Tuhan di pasu-pasum na somar na motoki di bagasan ngolunami. Di pataruhodo habis sahat tu bagas joromon. Jala dilehok kodo di hami partikian manang na di dia pi hami boy manjalo barita nau di opason. Alani Tuhan palas marohanami binalau manangihon nang mangulahon hatami. Marhite Yesus Kristus martangia kami Tuhan. Amen. Horas marihita saluhutna. Hurian itu hatta na marpungu hita di bagas joron itu hatta di bagasan minggu arianon. Doho dihamu sudena ruas ni huria. Na boy mangihuton parmingguan marhite live streaming di bagasan tikyon. Marsaur mahita dohot hata ni debata di minggu info kafit di Obbason. Natar surat di 2 Musa bindu tolu puluh tolu mamukas yan ayat 15 sahat tu ayat 20 tolu. Songonon mahata ni debata hujaha madihita tapai hutihutma di bagasan rohat tabe. Alainin nasimu sama tu Jehovah molosotok tong bohimi manguluhok kami unang niantogi hok kami nakok sianon. Aitung marhite sian aha madapo tandaon paboa naung jupangan asini roha au maradopon ho au dohot parripemon da marhite sian nanidonganan muhami mardalan paboa marhasurungan au dohot parripemon maradopon nasabangso na di atas tanoon. Dungini na Jehovah matu si Musa. Nang hataon na nidok mu ondeng bahenok kudoy. Ala naung jupangan asni rohaho maradoponau. Jalaau manandaho pola ro digowar. Dungini na si Musa ma. Wapataridahon matuau hamuliaon mi. Alaini na Jehovah ma. Au pabolucon saluhut hatuau kusian jolo ni bohim. Jala ahu manjauhon goar di Jehovah di adopan. Namar talup ni roha duau sogot dihalak naung tinalupan ni rohaku. Jala namaras ni roha duau sogot dihalak naung niasian ni rohaku. Akup ni dinok Jehovah. Dang tarbaheko anggotung marnida apala bohikon. Aidang tarbahin manang ise jol mahian marnida au laos mangolu ibana. Akup ni didok Jehovah idama adong sada hajongjongan mardonokon ang. Ikondisi hojongjong di atas dolok batu. Jadi dong mamolus hamuliauku. Bainok kumaho tu bagasan sadarigat ni dolok batui. Laos hukuponokku tangakku tuho pay masalpu ahu mamulus. Ia dong hupatay tangakku idaon mo maaw siyan pudi. Alayang go apalabohikon dang jadi idaon ni manang ise. Disido sahat ni turpuktai mauliate ma di Jehovah. Hurian itu hatta na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus turpuk taon pakatayon ni si Musa dohot Jehovah. Pakatayon na di bagasan roha na mangelek dung marimas Jehovah tu bangso Israel. Ahaso marimas ate hamua manami nanami dohot hita saluhut na naposo do remaja na pungu di bagasan Obbason. Takas do Jehovah na mambuan bangso Israel haluar sian parhatobanan Misir. Alay hola satokin do ditadikon si Musa na sida nakok ibana dinalaho manjalo patik sian Jehovah. Bapitor riben na sida do akka si sombaon marhite sian akka nabinoan na sida manang akka perhiasan na sida.
Jala dengan gegabah mereka mengatakan, Odo na membawa kita haluar sian par hatobanan Mesir. Cepat sekali berubah hati mereka. Macemura muba rohana sida. Hape takas do Jehovah namandongani nasida. Jala na membuat nasida haruar sian par hatobanoni. Idong bahin di hari rimas ni Jehovah naing ripasonon na masude bangsoy. Alay, rodo si Musa, songon sahalak na memimpin nasida, songon sahalak na dipercayakan debata membawa mereka, memimpin mereka dalam perjalanan sampai kepada tempat yang akan ditunjukkan oleh Tuhan. Macai mangilik di mana di bagasan tangi yang dohot pangiduan na pola didok ibana dengan pengorbanannya. Ale Tuhan, unang mamari masuk. Atau bila perlu, hapuskan saja namaku dari buku kehidupan itu. Asal mangolu ruason jala unang marima cok ninna tu Jehovah. Alay do hamu amanami dohot inanami do sudehita na posobulong na pungu di bagasan o pason. Pakatayon ni si Musaon, dinalaw mangido tu adopan ni Tuhani. Asa motok rimas ni Jehovah. Jala benar-benar do dipabuwa manang na dibujuk ibana. Bahkan memang ay molo ditadikon Tuhani nasida. Molo so parduli be Tuhani itu nasida. Lawahan na mahami. Kemana kami akan melangkah? Kemana kami akan berjalan? Kemana tujuan yang akan kami tuju? Molo ditadikon Jehovah nasida. Atau bahkan kalau murka Tuhan turun atas mereka, habis nasida saluhutna. Alanido, benar-benar do dipangido ibana, marhite-hite pakatayon na dohod Jehovah. Molo sotoktong bohim manguluhok kami. Unang togihok kami nakok sianon minna. Kalau bukan Tuhan, wajah Tuhan yang menyertai kami tidak usah berangkat dari tempat ini. Ala diboti ibana dohamu kamanami dohot inanami. Nampe ibana sahalak naung godang pengalaman, naung umur nape nunga matua, jala godang nanya tusana. Tapi satu hal yang dia tahu, bahwa memang apa yang akan dijalani, ahana ikon adopanna, jala ikon sipatupon nasida, dia tidak bisa melakukan apa saja pun. Alani dohamu akamanginang sarupa doon songon nang pangiduatta nang tu Jehovah na mengakui bahwa molo sode bata na mandongani hita, molo sode bata na mangurupi hita, molo sode bata na manugihok kita dia kapardalanan ni, dang adong terbaik kita manang aha. Di buku endeto 474 di doi ikon Jesus do dongaku sahalakku lilu do. Di buku ende 210 idok do muse holan Jesus do hubaen dongaku. Ido. Jala di bagasan gudang akka ende panogunogoni doho saya taingot do akka tangiang nya kana tua-tua sa tu bagasan ombason daka dalana kami salaka nature duko pedongan nami tiurma sasude. Bahkan memang selangkah pun tidak akan ada yang bisa kita lakukan jika bukan Tuhan yang menyertai kita. Jangan dong naboy benot tahamwak kamanginang. Naing tadok, adong do hagogo otta, adong kemampuata, adong hamora otta, adong hagogo otta, alai molotabain do ita haginjak kon dia dopan di debata. Semuanya tidak
Ay taingo do, ketika manusia itu menyombongkan diri mereka, dinalau pajongjokon na sida menara Babel, satu kini do dipabalik de batasa luhutna, menghancurkan segala sesuatunya, jala paserakon akan nabinoto ni jolmai. Di benido, danga dong naboy mengakui manang naboy mando, tolap na do mangalaka molo sorapon de bata. Tolap na do mangula uloni ala diboto do sadia gogona, sadia kemampuan na, bahkan bisa lebih dari situ na yang pakyon na. Aleta beri kamu kamang do tamu kainang, aka ise na mga sahon, aka gostong ni botohon ninda, dan juga dengan kekuatannya akan sia-sia. Alai aka halak na mardongaton Jehovah, songon endeta di buku ende nomor 60 nomi, debata baen dongan mi say na saut do ulaonmu, say na saut do ulaonmu, dan akan bagus segala sesuatunya. Dunia mo manginang idok si Musa dapat di bagasan om bason, buasa benar-benar di bagasan pangiduanna doho tangyang na itu Tuhani, ikon bohim do manukihok kami nakok sianot. Ikokodo manguluhok kami saha tutujuan. Di paboy mana sok kamu amanami do tita saluhut na, Musa bukan hanya benar-benar tergantung sepenuhnya kepada Tuhan. Bukan hanya merasa bahwa dia tidak mampu bila Tuhan tidak beserta dia. Akan tetapi saha do dipikiri ibana nang keberadaan ni bangso na dipimpin nai. Aha may dokon ibana. Ay tung marhites yan hamadapok tandaon. Pabuan ng Jupangan asini roha aw maradopon hodoho paripemon. Da marhites yan na nidonganan mo hami mardalan. Pabuwa marhasurungan aw doho paripemon. Maradopon na sa bangso akan na di atas tanoon. Di dalam bahasa Indonesia dikatakan, apakah yang bisa membedakan kami dengan bangsa yang lain jika bukan Tuhan yang menyertai? Ternyata yang hidok kape hamu kamanami dohot inanami, selain nakining ketergantungan tu debata, ternyata identitas seseorang, kepribadian ni sasahalak, doho sude aka karakter ni parmuluan ni sasahalaki, benar-benar do ala pandonganion dohot pasu-pasu nasian debata. Idi doko nakiningan ay molohoman dongani hami tarida ma kami adalah bangsa Allah. Hami na niramotan ni debata, hami na dirupi debata. Jala sudinang akabangso na saha tu portibir saha tu bason naing mengakui hami halak ni debata, yang membedakan orang-orang yang tetap bergantung sama Tuhan totu tarida doi bahwa memang senantiasa menunjukkan karakter ni debata. Patuduhon ise napuna ibana, bangso dia do ibana, ise manguluhon ibana. Siani tarida doho sian sudia kapambahenan ni bangsoi, doho na nialaman nasida, ise do na mamimpin nasida, jala ise do na madongani nasida. Alanido mulai dokon, gabi tadido hami sian bangso na asing, molo debata jala buhimi na mandongani hami. Benar-benar si Musa na yang menekankan, ya bangso na niluhon nai, amo kamanami dohot inanami, dohot akan nabinoan nai, naing saha tinganan na nidok ni debata, ima sude jolma naing marnida, bahwa Tuhan ada di tengah-tengah mereka. Kita pihamo manami dohot inanami, dengan keimanan kita, dengan penuh rasa syukur kepada Tuhan, tong do ikon dohonota, Tuhan ada di tengah-tengah kami. Tuhan ada untuk memimpin kami. Tuhan ada
untuk menyertai kami. Jala na puna ni debata wow, milik ni debata na benar-benar menunjukkan karakter yang sebenarnya milik Allah. Pardo tu siya mo kamanginang. So tungatong identitas milik ni debata alay karakter dang sisongoni. Ido. So tung tadokon na nipimpin ni debata, na binuan ni debata, alengo sa sitong na nang aka parnguluoni dodo siyan na nipimpin ni debata. Dungi mo siya mo kamanami dohot inanami. Takas to ng dibagasan ombason bahwa penyertaan ni debata dungi jaminan penyertaan ni debata na nilehon na to si Musa doho tu bangso Israeli. Ondo nagabe pasu-pasu na balga na nihilala ni bangso Israel. Mulutadokon nakining bangsa yang harusnya harus habis. Bangsa yang harusnya harus menerima hukuman. Alanang madao siya debata. Bangsa yang seharusnya ditinggalkan dan tidak diperdulikan lagi. Ala tabereng hamua kamanami dohot inanami. Tetap do nang debata berjanji. Do anakku do hamu saluhut. Akan menyertai. Dan jaminan penyertaan itu nang pedipangido si Musa didok debatado. Sekalipun dang boy berengommu bohiko secara langsung. Alayang guaw adong do di tonga-tonga muna. Ido lang sahat tuhita hamu akamanginang Allah sumber kasih karunia. Debatado harorowan ninasa pasu-pasu. Bolo debata mangaramoti bangso Israel nang penangmanibil nasida jalaman dongani saha tutujuan nasida saha tu saunari peneng dohonotta debatado mual ni pasu-pasu di ngolutta nasa nata dapot nata nikmati nata hilala saha tu obason neng dohonotta do tuhat tado patu pahoni saluhutna alani hamu amanginang naing didok do molo tabereng ibana mual ni pasu-pasui selain godang na nilehon na tuhita berkat yang paling besar dan luar biasa adalah ketika Tuhan mau mati untuk kita menebus akadosata mangalehon hawuluan saleleng nileleng na ido pasu-pasu na umbalga nasa itoktong tahilala saha to pason. Ato nga kahalak ng manjalo pasu-pasu ni debata nang tuktong dumangido song nedokon ni si Musa di obason. Dang jadi mardalan molo sorapon Jehovah. Hido. Dang jadi mangalaka molo sorapon Jehovah. Akan tetap merasa bahwa di luar Tuhan dia tidak dapat melakukan apa-apa. Sama seperti yang dikatakan oleh Yesus kepada murid-murid yang mengikut dia. Akulah pokok anggur, ninna. Dungido ibana do, di luar aku, kamu tidak akan dapat menghasilkan apa-apa. Dang adong nabuhi, nang pegudang, naikot taandal hon hama manginak. Aleta rajumi ipe, siyan debatadoy, haroroan ni pasu-pasui. Nang petaboto, godang naboy taasakon, alay dido, aka ise do, nataluk dapotan aka pasu-pasui. Mereka yang senantiasa terus-menerus berharap dan bersandar kepada Tuhan. Bahwa orang-orang yang senantiasa berharap kepada Tuhan dan yang menggantungkan kehidupannya kepada Tuhan, hilalaun yondo terus debata mandongani di pardalanani. Dan di dalam perjalanan kehidupan kita itu hamua kamanginang bukanlah berarti perjalanan yang gampang dan tidak ada permasalahan. Alay taboto molosongan pengaku
kemampuan ni Musa, molohoman dongani hami, tu dia pe hami mangalakka si tau sahat do tujuan. So on dia pe borak na tado pinek kamu kamanginang pergumulan yang ada kita hadapi sekarang ini. Tetapi sekali kita mengatakan bahwa Tuhan yang akan menyertai kami dan saya tidak akan memulai segala sesuatunya tanpa Tuhan yang berjalan di depan. Odo ngagabe sada jaminan di hita. Molonungay dok Jehovah imana madongani hita. Nang tapapos rohat tahamuak kamanginang. Nang soboy tabereng adop bohi songon hita saunarion maradop pondebata. Tapi yang pasti Tuhan ada di tengah-tengah kita. Tuhan ada di dalam kehidupan kita. Dan Ia yang akan terus memberikan berkat-berkatnya. Ai ibana do mual dohot haroroan ni pasu-pasui. Di baheni tajakon may dibagasan roha na mandok mauliate. Roha natoktong dang berpaling siya ni bana. Asa tandi keberadaata songon napuna ni debata. Nani donganan ni debata. Jala nani ramotanna manang di dia pehita mangula akka ulota. Jala say toktong tahilala pasu-pasunay na macay balga na mga lehon hanguluan sa leleng ni leleng na. Amen. Martangiang mahita. Ido tutual Tuhan balga ni pasu-pasun na nilehom mo di ngulo nami. Boy do hami songon bangso Israel naong talpe ng tupanguhuman. Alay alaasin ni roham, dinetoham isyani. Dileo ko pasupasum. Bahkan alay Tuhan, donganam mo dohami, diaka pardalanan ni nguluy. Ajari hami Tuhan, unang mga sahon gogo nami. Ajari hami Tuhan, asa toktong marsigat tung tuho. Ramoti hami Tuhan, asa nangolo nami, tadi songon akka nagabe yanakom. Pasu-pasu sudia karuas di huriamot Tuhan. Ramoti dia kaparnguluan si ganumpari. Akan namarsahit asiroham. Bulang do ruas ni huriam. Namarsahit baik di rumah sakit. Manang na ale Tuhan di bagas dia kaperawatan. Asiroham. Selehon ma akahamalumon dohot kogo. Molotung pe adong akaparsahiton nahubuak kami tu bagas joromot Tuhan. Roha minuaing marsawar di okbason. Rap dohot akadongan namin na boy mengikuti ibadahon. Jama ma pamatang nami Tuhan. Buwa ma akaparsahiton ni. Lehon nang dihami gogopos ni roha dinalao majalo jala makaposi gogom na lobi siyan na hupikirihan. Akan namarsak na marukit, lehono mo pangapulion Tuhan. Akan namasihol, diya ka parkarejoan, nang diya ka kehidupan rumah tangga. Bahkan haroro niya kayanakon dito nga to ni kehidupan keluarga. Upasahat kami tuho. Ay hodo Tuhan na toktong mandongan. Hodo ali Tuhan na mencukupkan nasa narikot. Jala hodo pargogo naso hatudosan naso adong boy mangatasi siyan akka na binahemo. Papostrohan nami Tuhan, diak kasudi na hupay maham. Baik pasu-pasu parkarejuan niya karuas ni huriamon, nang diak kaparsikola ape, donganan mo di bagasan panogunogom. Atong Tuhan, hupasatami ng parnguluan nami tuho. Mangulo mahami hombar tuhatami, pabuwa hami akaruasmu naung godang manjalo pasu-pasum na somarnamot toki di bagasan ngulo nami. Marhite Jesus Kristus si hokop si paluaham asiroham tangihon mahami. Amen. Marede mahita sian buku ede nomor 185 ayat sada doh udukna huhut mahita
papungupilian tanda holong tu amang padita marudut na baban. Tuadopan ni debata martangi yang mahita. Ali debata amanami na di banwagi cang hodo haroro ani saluhut silehon-lehon na denggan dohot na sa ulibasa na moliutus. Upasahat hami masyan na nilehon mito hami pelian nami tuho. Sa jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asa ho parhasya kami pelianon. Patimbulhon harajaon mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portilyo. Muhay maruhan nami marhite-hite todim, asalam hutan dah hami godang ni silehon-lehon mi Tuhan, asalam gir-gir hami mandok mauliat Tuhan, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
gijang say pinarbadia makuarmo, say Roma harajaon, say South malomone roham di banua tongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami stadarion hanguluan siapa hari. Sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togi untuk pangunjunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama hita. Disodakko Tuhan debatama bohina tuhita jala asima rohana midahita. Didopakko Tuhan debatama bohina tuhita jala di pasaurhon madamena tuton ditabe.